Sampèyan ngolok binè, ngolok lakè nèka jhâ' karo ghi' anyar tok, makè laju ropa pagghun. Adhu, mon ghi' anyar, abang. Jual pentol. Mas. Kan èngghi. Oh, mon ghi' kal-bhâkal, papi. Mami, biar tidak ketahuan orang lain, Mami saya balik panggil Mima ya. Iya, Papi. Papi saya balik, saya panggil Pipa. Kancana pralon. Kan èngghi mon ghi' dâ'-adâ' kan sanèka. Bâdâ sè ngolok, "A, a, a, a." Iya, e, e. Mencret. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama. Nakhussu bidzikrihim ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan Kiai Haji Nur Hasan, beserta seluruh jajaran majelis keluarga, pemangku Madrasah Diniyah Darul Muttaqin, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Ketua MWCNU Kalibaru yang pada kesempatan malam hari ini beliau juga hadir di tengah-tengah kita, Yang Mulia Kiai Haji Fathur Razi, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan sè molja Kiai Haji Imam Syafi'i Ali Bakri, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Iqbal Hadid, ajunan sè molja Kiai Misdari Afdali, dan seluruh jajaran kiai, para alim, para ulama, guru-guru ngaji sè hadir kesempatan mangkèn tanpa terkecuali. Nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim dan hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku Desa Banyuanyar, yaitu Bapak Haji Hasan, dan juga dari tim keamanan kepolisian yang juga hadir ikut mensukseskan acara malem mangkèn, dan juga jajaran Banser, dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan muslimat, wali santriwan, wali santriwati yang dimuliakan Allah. Sè partama, kaulâ bân ajunan ngèrèng amojhi bân asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem samangkèn, kalabân kabâdâ'ân sehat jasmani, Kalabân kabâdâ'ân sehat rohani, kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi dâlem kabâdâ'ân adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai kata tidak sehat jasmani, tidak sehat rohani, kaulâ bân ajunan ta' kèra bisa entar dâ' ka'dinto tempat. Sehat jasmani adhâddhiyâghi sampèyan bisa hadir. Sehat rohani adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan bisa adzikir. Bhâdhânna sehat, kèng rohanina ta' bârâs, aghellâ' kadhibi'. Èngghi napa èngghi? Rohani sehat, bhâdhân ta' sehat, ta' bisa entar. Gara-gara wâ' duwâ'eng èpasehat bi' Allah, alhamdulillah kabbhi bisa hadir. Sampè' nèka Bunda Jai, ji. Sampè' eppol ka Bunda Jai, sèttong eppol ka Bunda Lao, ampon bârâ' tèghâ ta' nemmo tempat, insyaallah sadhâjâ èsapora dhusana. Yang penting, ajunan akompol apolong è majelis dzikir, saten-bhuntenna kaulâ bân ajunan mangkèn nèka niyat ngajhi, ngghi? Atau bânnè niyat ngajhi, kèng ana'na mènta bung-palembungan. Entar. Karena toju' alèngghi padâ ngajhi, insyaallah padâ èsapora. Amin, Allahumma. Ada sebagian bânnè niyat ngajhi, bânnè kèng ana'na mellè'in mainan, bânnè kèng è bengkona tadâ' orèng. Noro' sakalè. Padâ. Karena sampèyan ampon alèngghi ngajhi, insyaallah padâ èsapora, Allahumma. Atau sebagian sè hadir bânnè niyat ngajhi, kèng penasaran. Enga' apa kana gitu? Aja timbena ma' ghântheng. Kapan ghulâ lèbât pas ngoca' gitu, "Nè', kènè'." Ngoca' ghellâ' pentong pengakuan gitu. Nah, di sini kènè' karo orèng. Nah, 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 bener pengakuan. Pemikirannya. Semoga sadhâjâ padâ èsapora. Amin, Allahumma. Dan insya Allah, sesuai dengan nama madrasah kita, Darul Muttaqin, tempat orang-orang yang takwa, takut kepada Allah. Mudah-mudahan potra-potra kaulâ ajunan yang ada di Madrasah Darul Muttaqin benar-benar takwa kepada Allah. Amin. Ma huwa taqwa? Takwa nèka bânnè ca'na rèng Madhurâ. Madhurâ nèka takwa, tako' ka sè towa. Abinè sèttong takwa. Mon sè abinè duwâ', tawakkal, tako' ka sè towa kèng maburu akal. Takwa itu, kata ulama, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Pasèra orèng sè takwa? Orang-orang yang melakukan semua perintahnya Allah dan menjauhi larangannya Allah, itulah takwa. Ngghi? Kalau kata Al-Quran, ma huwa taqwa? Quran menjelaskan, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Takwa itu mengikuti perintah, menjauhi larangan, tapi ada aturannya. Bâdâ tandhâna. Bâdâ torana. Jadi, takwa itu ada aturannya. Sè penting ngartè la ongghu deh, Bu, nèka. Bâ iyâ, ta' la padâ Madhurâna, Bu. Kan èngghi kan coma bhidhâna ghulâ Madhurâ negeri, sampèyan Madhurâ swasta. Sè asli Madhurâ, ghulâ. Kèng mon kabâlâ asli Madhurâ, orèng ta' parcajâ polana mowana nga' rèng Jakarta, yâ. Hahaha. Mon bâgiyân po-seppona ca' ghellâ', Bu. Engko' marèn pangajiân bâdâ pengumuman-pengumuman sè harus andi' ghighi ghâggâr. Engko' ghighi palsuna cècè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, takwa itu menjauhi larangan. Takwa melaksanakan perintah. Tandhâna, Quran di surah Al-Baqarah pertama sudah menyatakan, "Ma huwa taqwa? Alladzina yu'minuna bil ghaib." Orèng-orèng Banyuanyar sè iman parcajâ dâ' ka parkara ghaib. È Qur'an Allah adhâbu kobhurân, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Manusia, Jangan kau suka menghitung-hitung harta, mengumpulkan-mengumpulkan harta sampai ziarah kubur. Bânnè ta' ollè ghulâ bi' sampèyan soghi, ta' ollè ghulâ bân sampèyan coma odi' mapolong dhunnya. Makanya kata lagunya, "Usia makin berkurang, dosa makin bertambah. Waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau cari harta, malam kau menghitungnya." Bâdâ napa tadâ'? Bânnya', kennengngan nè dinna' rèng arè. Bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, sè ta' ollè loppa dâ' ka akhèrat. Dhâggi' polana ghulâ pidato sanèka, sampèyan pahambu sè alako. Pahambu sè ajuwâlân, molaè sobbhu kol 6 sampè' dhuhur, pas ta' atolè è langghâr, pas potèr tasbih. Mattowana lèbât, pas ngoca', "Potèr tasbihna, Cong, pan lapar, dhâggi' kellat tasbihna." Bâjâna alako, alako. Bâjâna alakè, alakè. Bâ' ta' kakè sè ngoca' ghi, Bu. Bâ iyâ. Bânnya' ongghuwân rèng binè' nèka mon la dâpa' ka bâktona bâlik, sonnat dhuli alakè. Dârâ? Mon ta' paju, mayu papaju bi' engko'. Makana dhuli alakè, polè kèng ta' nemmona alakè engko' padâ mayu lè' sapan sè ta'. Mon karo tello' èpapaju sakalèyan. Panitia, bungkossaghi berkat dhâggi'. Mangkè lo' patè raddhin, sè pentèng bâk semma polempo dhibi', Pak. Waktunya ibadah, ibadah. Kalau sudah berkumandang azan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lah, itu sudah waktunya lako sabâ' ghâllu. Makana bi' ulama-ulama lambâ' sebelum azan, sebelum azan itu sudah ada warning, sudah ada perhatian. Makana masjid bânnè langsung adzan. Biasanya ada sholawat nida. Ya Imamal Mujahidin. Shalatu wassalamu alaika. Kan ada dulu ya. Ini sholawat yang membuat namanya adalah Shahibut Tarhib Al-Baghdadi, Mahmud Khalil Khusairi. Beliau dari Baghdad, tahun 60, diundang ke Solo, direkam oleh Radio RRI Solo, rekamannya dibawa ke Ampel, di Masjid Raden Rahmatullah sebelum adzan, èpettè'. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Mon terrossaghi nyobu sobbhu bi' tetep ta'. Kenapa kok sebelum adzan ada tarhim? Ma'lè kaulâ bi' sampèyan bisa yap-siyap, lako sabâ' ghâllu, landu' ontallaghi ghâllu, arè' ontallaghi ghâllu, ana' ontallaghi. Mangkana orèng lambâ' po-seppo nèka ambu ghâllu, ambu kana' ambu, lèk-molalèk. Ngghi. Polana ca' Arab pagghun ta' entar, ya obâ ka bahasa Jhâbâ. Ngghi napa ngghi? Kadhi napa ca'èpon? Nah, biasanya kan kalau Surabaya itu sebelum adzan ada bahasa Jawa biasanya. Kalawan Allah. Jember, Banyuwangi sama ngghi. Toman ngiring nèka sampèyan. Kang Moho Suci kudu rangkulan rinulan wangi, ditirakati, diriyadhahi, zikir lan suluk jhâ' nganti. Ini syukur la apal makè lali nèddhok. Kenapa kok perlu pamaosan-pamaosan kadhi ka'dinto? Kaulâ bân ajunan ma'lè siap. Kalau sudah itu disetel, sabâ' lakona, wudu'en pasèpa', yap-siyap kalambhi rukuna, berangkat dâ' ka masjid. Yang dekat dengan masjid, ke masjid. Ah, mè' bâdâ yâ, adâ yâ. Cek, cek. Ta' langkong ibuna tambâi dhibi'. Cek, cek. Tes satu dua, tes satu kopi dua. Cek. Yang dekat dengan masjid, usahakan sholat di "La sholata li jaril masjid illa fil masjid," kata Rasul. Tidak sempurna sholatnya orang yang dekat dengan masjid kecuali ke, bahkan Rasul pernah adhâbu, "Jhâ' sakènga orèng Banyuanyar, ghi, Banyuanyar, tao pahalanya sholat berjamaah subuh ke masjid, la atau walau habwa." Orang Banyuanyar akan datang meskipun sambil ngarsut. Aghârsot. Ngèsot, ngghi. Andaikan orang Banyuanyar tahu pahalanya sholat di masjid, la atau walau habwa, sokona tadâ', aghârsot, Ka'. Sakèng dhâri rajâna ghânjhârân, berhubung ghânjhârân ta' èkatèla, adâ' sè entara sakalè. Ngghi napa ngghi? Mangkè masjid sè adhikkeran tèghâ ca' Madhurâ, "Muslimin muslimat, torè berjamaah sholat." Ghânjhârân èpon 27 dârâjhât. Asholat kadhibi'ân èghânjhârna mon sèttong, mon èkèr-pèkkèr ghi' ango ajhuwâlân lontong. Tèghâ salbut colong sadhikkèran. Ètè'-dântè' è budi tadâ' rèng dâteng sakalè. Arè tèghâ para' sèyang polana tadâ' dâteng, pakomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akhèrra adzan dhibi', dhikkèran dhibi', komat dhibi', bhâjâng kadhibi'. Sobbhu tadâ' entar. Pokol 9 adzan polè, mbak ka masjid. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Abbhu rèng Banyuanyar pantar ka masjid kabbhi. Sapa ta' bârâs, cè'? Opan ta' kaè. Ghilâ ya adzan kol 9 itu. Sè adzan pas keluar, Ka'. Sè ghilâ ghulâ napa sampèyan? Ghulâ adzan sobbhu kol 5 sampèyan ta' entar. Adzan kol 9 ma' entar kabbhi. Sè ghilâ sè adzan napa sè entar? Sakalè-sakalè kodhu tes, malè èpangghi. Lah, karna ghânjhârân ta' èpangghi. Wuh, makè la èkabâlâ jhâ' berjamaah 27 dârâjhât, makè la entar jhâ' sakènga tao, sokona tadâ' aghârsot. Polana ghânjhârân ta' èkatèla, bân ghânjhârân mon è dhunnya ta' èkaparlo, pagghun ibâdâ sengka. Coba mangkèn bhâjâng berjamaah è Banyuanyar nèka jhâ' berri' ghânjhârân. Berri' pèssè 2 juta. Billahi, maghi di Bhângkalan rombongan berjamaah dâna. Oh, 5 arè 10 juta, Bu, lako apa mon ta' ngobâ toju', ngghi? Ghânjhârân jhâ' ta' paddhâng akhèra. Di sinilah ada pembeda antara orang-orang yang alladzina yu'minuna bil ghaib wa man la yu'min. Orang-orang yang iman terhadap perkara yang gaib dengan orang-orang yang tidak beriman. Sè iman ka perkara gaib, entar. Mè' entar ka pangajiân jhâ' sampèyan ta' ollè pèssè. Bânnè pèssè sè èkaparlo, ghânjhârân. Napa ghânjhârân? Ghânjhârân nèka nilai, ta' èkatèla' kalabân tèngal, tapè bâdâ. Padâ bi' pèssè. Pèssè nèka sè paraddhu bânnè pèssèna, tapè nilai, ya. Èngghi napa èngghi? Mon pèssèna, ta' paraddhu. Sampèyan berri' pèssè 10 juta soro kabântal. Ghâbây napa jhâ' ghârâ? Tapè nilai 10 juta nèka sè èkaparlo. Èngghi napa èngghi? Bân nilai aobâ, lambâ' 10 juta nèka bisa mellè mobil. Mangkèn 10 juta, mellè sapè. Ollè duwâ' lèka polana sapèna èlongnga budhu mangkèn. Kan mangkèn sapè sè bi' corona, ngghi. Ta' onèng mon jhâ' bhâi madhunè ka mangkèn sapè èsowèb ngangghuy masker kèya. Ongghuwân. Enjâ' can sapè la ongghu kana. Lambâ' zaman ghi' kona sapè ngangghuy brungso. Panabit manossa amaskeran. Ngara dhi' sapè pèhè co-koco kennèng bâlâ teppa' arè cang sapèna. Tompes lambâ' ko' èbrungso è comè ko'. Nga' jâ rassana abrungso. Ana adâ' manossana 2 taon abrungso. Ana marèna pas sapèna teppa' nè masker kèya. Lha mangkèn sapè nèka ta' bisa èkèrèm ka Jhâbâ. Bahkan dari Madura untuk ke Surabaya harus swab dhimèn mangkèn nèka. Ontongnga sapè nèka ta' apasa, jhâ' apasa bhâtal pasana. Sapa mon nyèma' lampir? Abâjâ palancèng noro' kemmèna, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, orang Kalianyar, Banyuanyar, alhamdulillah. Ngajhi, bhunten, ta' ollè pèssè, mon parlo sampèyan rogi. Rogi napa ta' rogi, entar kanto? Rogi. Bung-palembungan sè ngembung jâgâ 15.000, jâ. Mon andi' ana' tello', 45, tompes pèssèna, jâ. Lho, kok hadir? Bânnè urusan dhunnya, tapè urusan akhèrat. Inilah yang disebut dengan iman. Ta' paddhâng kalabân tèngal, tapè èghâressa kalabân atè. Yakin, sayakin-yakinna bahwa tak semua yang tidak tampak dengan mata itu tidak ada, bahkan pahala tidak tampak, tapi nyata. Bân ghânjhârân ka'dinto bhâkal dhâddhi lanjhârân kaulâ ajunan salamet è akhèrat. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso'a sowarghâ kabbhi. Mandhâr salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Jadi orang takwa yang pertama, alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang-orang yang percaya dengan perkara ghaib. Orèng Banyuanyar mon sèdhâ maso' ka alam kobhur. Erroh. Erroh itu tidak ada di alam kubur, tapi ada di satu alam namanya barzakh. Kobhurân, bâddhâna bhâdhân, kobhurân ka'dinto bâddhâna jasad. Erroh, bâdâ è ka'dimma? Ta' onèng. Karena ulama yang melakukan penelitian ke alam erroh sampè' mangkèn adâ' sè abâli polè. Kalau sampèyan mau meneliti, bi' ghulâ èghibâna HP, mon èpangghi kennengnganna dhâggi' WhatsApp-an bân ghulâ. Ada di mana alam ruh? Ta' onèng. Yang jelas, Allah dawuh dalam Al-Qur'an, "Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Mon bâdâ sè atanya erroh ka sampèyan Muhammad, "Qulir ruh min amri rabbi," kabâlâ, manossa nèka ta' onèng erroh urusanna Ghustè. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa ta' èberri' èlmo kecuali sèko. Tokang ghâbây roma ta' kèra tao aghâbây ghâlèdhek. Onèng ghâlèdhek sampèyan? Mangkèn kan ngangghuy argo, mon lambâ' dhâri kaju, kassa nyamana ghâlèdhek. Dhâddhi mon sè èsotho ghâlèdhek, mon sè èyeddhâ' ghâlâdhâk. Mon kocèng nègghâ' ka pèrèng pas amonyè, kelotthok. Tokang ghâbây roma ta' kèra tao maèn bal manossa nè. Èngghi napa èngghi? Tokang maèn bal, maèn sekkak kala malolo. Mèlak maèn sekkak, ghâbây rojhâk bârui. Kan sanèka manossa. Ta' osa erroh. Èlmo dhunnya saos kaulâ bân sampèyan ta' onèng kabbhi. Èngghi. Erroh itu tempatnya di mana? Nggak ada yang tahu. Ada yang menyatakan orang-orang yang mulia fi a'la illiyin, bâdâ è tempat sè palèng tèngghi. Orang-orang Banyuanyar, mu'allaqun bainas sama'i wal ard, errohna orèng Banyuanyar bâdâ sè èdhâbuwâghi aghântong antara langngè' bân bhumè. È ka'emma langngè' bân bhumè? Sampè' mangkèn kaulâ bân sampèyan ta' onèng langngè' nèka è ka'emma. Kaulâ bi' sampèyan sè onèng karo bhumè. Langngè' ta' onèng. Lho, sè biru è attas duwâ'. Coba sampèyan kalau yang belajar ilmu geografi, ilmu IPA, di Aliyah dinyatakan bahwa sè biru è attas nèka bânnè langngè', itu ruang angkasa, kosong, tadâ' pana-pana. Ma' biru, pantulan cahaya matahari kepada air laut, mental ka attas, pas biru. Mon ta' parcajâ jhâ' sè biru nèka tadâ' pana-pana, sampèyan ghu'-lagghu' coba mon entar ka Mekka, naik pesawat, di atas ketinggian 11.000 kaki, sampèyan bukka' bâng-labângnga pesawat, insyaallah dâpa' ka alam erroh sampèyan. Haji, yâ mon èbâlâ paèdâ' ghellâ' dinna'. Dhâddhi, mon erroh mu'allaqun bainas sama'i wal ard, aghântong antara langngè' bân bhumè è ka'emma. Ta' onèng. Ka langngè' kaulâ bi' sampèyan ta' onèng, karo sè onèng bhumè nètto. Dhâddhi, masalah erroh nèka urusanna Pangèran, èngghi. Manossa sè nyabâna bânnya' ta' èkorban bhâdhân, Ka'. Bânnè kapan tabung rajâ pas matè dhi-budhi polana nyabâna bânnya'an, bhunten. Kapan nè'-kènè' nga' ghulâ ta' ètemmo jhâ' matè dhi-budhi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ta' èokor, dhâddhi nyabâ nèka, kantor kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Mon abinè, Lè', jhâ' abinè sè mancung, Lè'." Anapa? Mon binè sè mancung jhâ' terapas, kèng mon abinè sè èlongnga terpa' serra', Lè'. Dhâddhi mon abinè nyarè rèng binè' sè èlongnga asèla. Enga' kaleppok kènè' ngèdhâ'. Sella pèppè' pèrca. Arapa, Ka'? Rèng binè' mon èlongnga pèrca, jhâ' ta' lem matè. Mè' bisa, polana mon èlong pèrca lobângnga nè'-kènè', dhâddhi mon anyabâ serra' ghân dhiddhi'. Abit sè tadâ'â LPG-na. Ta' èokor bi' nèka, bânnè kapan rajâ, tabung rajâ, pas matè dhi-budhi, ta' ètemmo. Kapan nè'-kènè' nga' ghulâ, pas dhiddhi' nyabâna è dhâlem essèna, matè dâ'-adâ', ta' èpangghi. Sè hadir nèka sèra matè kaadâ' bân sè budiyân, ta' èokor, dhâri nyabâ, dhâri bâddhâna èlong, dhâri tabu', ta' èokor, ta' èpangghi. Bisa saja ajunan sè hadir nèka sèdhâ kaadâ', ghulâ sè budiyân. Atau sebaliknya, ghulâ sè matè sè budiyân, sampèyan. Dâ' remma sè cocok, engko' matè dâ'-adâ' dâ' iyâ, Yu. Arangè ta' cekkel paombâr bhâi ghellâ'. Itu pa' karè ngapa dinna'. Entar dâ'-adâ' la padâ enga'. Ta' ètemmo, ta' èngghi? Ta' ètemmo. Erroh nèka ta' bisa dâ' okoranna, Ka'. Ada yang sakit bertahun-tahun tak mati, ma. Ini jhâ' cekkel, Yu. Ghulâ-ghulâ matè dhibi'. Bâdâ sè ta' sakè', matè. Èngghi. Ghi' lagghuna ghi' bâdâ neng Kalibaru. Ghi' lagghuna. Pokol 9, innalillah, tatangghâ entar kabbhi, bâh. Lè', lakèna kakè matè, Lè'. Iyâ, Bu. Bâ, sakè' apa, Lè'? Cè' dengan ghellâ' koca'na ghi' bâdâ Kalibaru. Enjâ', Bu, tang lakè ta' sakè', cè' malem ghi' odi', Bu. Yâ kan sè matè kol 9, apa pentong bân aku arèya. Sè matè pokok. Oh, jhâ' pentong ngara kakè, Bu. Tepa' karè ngapa dinna' daripada ini. Yâ, mon sè matè kol 9 kan malem ghi' odi'. Wah, hahaha, iku. Apa tuh kamu nyepete' kene ngedek gitu kan? Yâ kan, coma tèmbhâng anu, tèmbhâng tahan, lo' apa-apa kaluwarraghi la. Karena mon jhughâ lo' pas tahan, nempo buru kakento' biasanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ma' ghuli tok, Ibu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, iman itu percaya kepada yang gaib. Kita percaya ada alam namanya barzakh. Ma ma'nal barzakh? Barzakh itu penghalang. Makanya Allah dawuh dalam Al-Quran, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Antara air laut dengan air sungai, antara air asin dengan air tawar, barzakhun la yabghiyan, ada pemisah yang tidak bisa dilewati satu sama lain. Barzakh, penghalang antara alam dhunnya bân alam akhèrat, bâdâ sèttong alam nyamana barzakh, tempatta orèng sè ampon sèdhâ. Mangkana alam tempatta nyabâ' èsabâ', tempatta erroh èsabâ', ka'dinto ènyamaè alam barzakh. Bâdâ è ka'dimma, ada yang menyatakan fi a'la illiyin, ada yang menyatakan mu'allaqun bainas sama'i wal ard, aghântong antara langngè' bân bhumè. Orang-orang kafir fi sijjin, di tempat hukuman yang paling bawah. Kaulâ ajunan ta' onèng è ka'emma tempatta, tapè makè ta' onèng kaulâ bi' sampèyan parcajâ napa ta' parcajâ? Parcajâ napa ta' parcajâ rèng Banyuanyar? Berarti rèng Banyuanyar atèna iman, berarti sampèyan tako' dâ' Ghustè, karna tandhâna orèng ka'dinto tako' harus iman. Sampèyan tidak pernah tahu gambarnya alam barzakh, tidak pernah tahu yang namanya neraka, tak pernah melihat surga. Kèng sampèyan yakin sayakin-yakinna barzakh bâdâ, neraka bâdâ, sowarghâ bâdâ. Ka'dinto ampon tandhâ sampèyan takwa. Karna sampèyan andi' iman. Mandhâr kaimanan ka'dinto ta' ècabut, ta' èpaèlang, ta' èkala', sampè' kaulâ bân ajunan ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pon. Nèka tandhâ sè pertama. Jadi, takwa itu yang pertama tandanya adalah Apakah cukup iman orèng Banyuanyar? Ta' cokop, Ka'. Kalimat iman itu biasanya digandeng dengan kalimat sholat. Atau iman itu biasanya digandeng dengan wa amilus sholihat. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Tandhâna orèng takwa iman dâ' parkara ghaib. Wa yuqimunas shalah. Ini Imam Asim, Imam Hafs. Imam Nafi' riwayat Waras, "Wa yuqimunas shalah." Bânnè jhubâ' tengnga, bânnè. Kok dibaca sholoh? Memang qiraahnya qiraah sab'ah berbeda-beda. Makanya kalimat as-shalah itu tidak pakai alif, tapi pakai wawu. Kok pakai wawu? Litamkin liman qara'as sholoh, untuk memungkinkan madhab lain sè maca as-sholoh. Kèng mon sampèyan dhigghâl jhâ' wat-maghâwat maca as-sholoh, tako' èpèndhong bân pacca' di budi. Èngghi napa èngghi? Imamma laèn, kaulâ bi' sampèyan imalah ada satu, namanya imalah kubra. Bacaannya, "Bismillahi majreha wa mursaha." Imam Nafi' riwayat Waras, setiap isim yang berakhiran alif lazimah boleh dibaca imalah, namanya imalah kubra. Mon sampèyan bâdâ mangghi orèng maca, "Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula, wa lasaufa yu'tika rabbuka fatarda." Jhâ' co-koco nèka bâdâ imam, mangkèng mon sampèyan jhâ' nèndhâ. Tako' èblebbek. Berarti ta' baras. Berarti ta'... Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ya setengah jam lah. Barang oke. Ya, sapa sè ambu, Bu? Cè' kèng ngabâlâ setengah jam. Bo, cè' pon na'-kana' santrè, "Likulli pakonin pakanun," mon pakon marè karè ngakan, kan marè. Ya, setengah jam, setengah jam lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Salat yang kedua, iman. Sampèyan iman ka Allah, Ka'? Iman. Iman ka para malaikat? Iman. Napa iman? Parcajâ. Sampèyan iman ka arè kiamat? Iman. Iman ka alam barzakh? Iman. Iman ka naraka? Iman. Iman ka sowarghâ? Iman. Abhâjâng? Wampo, yo. Ya, sanèka kok mon tellasan ro, no, iyâ, do, ta' toman tobâ kok. Mon tarawiyan ro, ling-jeling ghâllu. Mon imamma ghâncang, noro' kok. Mon imamma laon, ya, ngallè. Padâ Banyuanyar ghi. Makè Madhurâ mon pas imamma laon, pas sè èbâca sorat buntengnga'an. Adâ' andhikenna sakalè. Pas ngangghuy lagu Mekka'an, oh, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. È budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya." Ngghi napa ngghi? Ini karo kanto kè Madhurâ padâ. Pas coba è budi, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu Akbar. Sè budi, sampai pagi, ya, Kak. Cocok mon dâ' iyâ. Abo, kèng mon lajâng-lanjhâng nga' ghellâ' ro haram bânnè karo sè ngodâ, bâgi sè towa marèna bahasa pora. Pora, la. Kok munafik kan ngoronyo dinna' rèya. Ribet tè saling munafik apa ya? Ora lah. Ora lah. Bukan èngghi. Arapa, Pak? Habib kan. Oh, bhuju' pasti ghâncang, mon bisa ghâncang, arapa bângen lè ghâdhâjâ. Ollè sè mandem bâno pernah. Arapa, Pak? Ghâncang, ghâncang. Oh, bila takbir, imam la sholti. Ora lagi tengah coli, Pak. Ngallè ka masjid lao' haram sampè' tangghâl sakombhi, Pak, tarawih tok. Lho, mon bisa ma' cocok, Pak. Lho, teppa' bisa, ya. Arapa, Pak? Ala nèng mennang. Ara adâ' iyâ marè nèng bâri' kolek. Lakar bhâjâng nèka sè palèng bhâghus mon berjamaah jhâ' terlalu abit. Makmumnya macam-macam. Ngghi, makmumnya bermacam, ada orang yang punya keluhan kolesterol, ada yang punya penyakit asam urat, ada yang punya penyakit kencing pakak, kencing celok. Dhâddhi mon ngimami, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Kalau jadi imam, jangan terlalu lanjang. Jhâ' jhâng, mangkè dâ'-pandâ' kor maso'. Maso' bâktona bhâjâng, Bang. Arè soro molè kadâ' bhâi. Arè ghulâ ghu mon ngonjhâng kor molè jhâ' panoro' kèya, na'. Itu Pak kaèng binè' apa dia? Coba itu belum, kok apidato Banyuwangi ini bânnèyan itu. Wahahaha. Cè' dinna' maghi bâdâ binè' sè biyasa, ya. Kèng karo kèng cengngeng ta' ajhâdhep sakalè. Cè' neng-cengngeng ra, ta' toman nemmo rèng ghântheng, dâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah itu paling enteng kalau sholat berjamaah. Bânnè ghâncang, Ka'. Dhâmmang. Syarat rukunna pas, sonnat-sonnatta èkalako, kèng ta' ètambâi. Kalau sholat sendirian, Rasulullah paling lama. Makanya Rasulullah hatta tawarramat qadamah, sampè' palomampa'an, sampè' soko nèka, Ka', nèka bârâ Kanjeng Nabi mon sholat. Apa napa mè' bârâ? Mon asholat kadhibi', abit Kanjeng Nabi nèka. Ruku'u abit. Ketika asojud abit, sampè' bârâ palomampa'an nèka. Bân malem sholat malem, setiap sholat abit. Mè' ta' abit, Ka', jhâ' sè èbâca Al-Baqarah. Bârâ makè soko, jhâ' Al-Baqarah. Banyuanyar, inna. Kulhu. Dimma bâdâ kulhu bârâ? Mon ta' kèng tapalèco' sabhâjâng. Èngghi. Sampè' Siti Aisyah itu istri yang paling muda, nèka sampè' tamburuwân. Apa napa? Lah, Rasulullah itu kan tidurnya dibagi, nggak setiap malam di Siti Aisyah, toh. Èngghi. Itu yang ada lagunya, "Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda kau pernah main kak-berkakan." Ya kan lari-lari tak. Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, ajunan sudah dijamin masuk surga. Ajunan sudah dinyatakan diampuni dosa, bahkan maksum tak punya dosa. Inna fatahna laka fatham mubina, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambih." Loh, sampean sudah diampuni dosanya, maksum, tak punya dosa. Di sampean ma' abhâjâng nèka cè' abiddhâ Kanjeng Nabi. Ghulâ nèka ta' ètèdhungè bân malem, sampèyan aghilèr rajhi-rajhi. Dâpa' bâgina tèdhung ka ghulâ bhâjâng samalem. Bukan cuma di waktu Siti Aisyah, di istri yang lain begitu Rasulullah. Kalau malam, sholat malamnya luar biasa abit. Sampè' bârâ nèka. Ca'èpon Siti Aisyah, "Sampèyan la jamin sowarghâ, torè naca' abhâjâng ngetthok, tèdhung polè." Terros la ghellâ' dâ' andi' kok. Adâ' ghâmanya kocèng kènè' ngèdhâ. Terros, terros, terros. Terros. Loh, sampèyan kok sholat lama, kan sudah dijamin surga. Sampèyan kan dosa diampuni, kok masih ibadah lama? Apa jawaban Rasul? "Afala tuhibbu an akuna abdan syakura ya Humaira?" Apakah kau tidak senang kalau saya menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah, ya Humaira, wahai orang yang pipinya kemerah-merahan? Wah, jawabannya cè' ghântengnga. Saya itu justru karena sudah dijamin surga, justru karena sudah dimaksum dosa, saya beribadah semakin banyak sebagai bentuk terima kasih. Ya Humaira, wahai orang yang pipinya kemerah-merahan. Siti Aisyah sakèng dhâri raddhinna, pèpèna sampè' mèra. Aisyah rajina Kanjeng Nabi, sakèng raddhin pèpèna mèra. Aisyah Banyuanyar. Mon pèpèna mèra kèng bi' dun-budun. Bâtanggi. Makana Kanjeng Nabi manggilnya Humaira. Ta' padâ bi' rèng kanto. Rèng kanto kan manggil binèna jujur kèng masakè'. Sè binè' polana ta' konèng, "Dâ' emma leng." Can sè binè', "Ka pasaran, Nong." Sè lakè' dâ'iyâna ghânong. Nèka nyamana jujur kèng masa. Coba ikut Rasulullah, Kak. Mulai besok sampèyan amalkan. Rasulullah panggil Humaira. Ka binèna lagghu', "Ya Humaira," dâ'iyâ. Nyambit apa ghulâ ngaèlo? Ya enten. Tidak harus gitu juga kali. Maksudnya, Besti, kèdingngaghi, Mas. Bânnè ghu ta' gaul, misalnya. Tèghur apa potongan dia? Potongan Ahmad Dhani apa Ahmad Dono kok ini? Membuang bener. Sanèka, sanèka nè, lho. Sampèyan ngolok binè, ngolok lakè nèka jhâ' karo ghi' anyar tok, makè laju ropa pagghun. Adhu, mon ghi' anyar, abang. Jual pentol. Mas. Kan èngghi. Apa mon ghi' kalbhâkan? Papi. Mami, biar tidak ketahuan orang lain, Mami saya balik panggil Mima ya. Iya, Papi. Papi saya balik, saya panggil Pipa. Kancana paralon. Kan èngghi mon ghi' dâ'-adâ' kan sanèka. Bâdâ sè ngolok, "A, a, a, a." Iya, e, e. Mencret. Lha, kèng panggilan nèka kalau dâ'-adâ' ngettok, kapan laju èlang? Èngghi. Andi' ana' sèttong, Mang Kacong. Arapa mè' abâ' Mang Kacong, lho? Dâmma Mang Kacong aro? Abâ' Mang Kacong. Andi' ana' lèma' pas atokar. Mang Kacong èlang, Mang Karè Kacong aberri'â. Kakè cong èko. Kalakèna cong kacong. Sè dhujân kacong sapa? Ah, ghellâ'. Bânnè pas kodhu sampèyan Humaira kèya, tapi panggilan itu jangan cuma ketika masih baru panggilannya, "Oh my dear, oh my love, oh my darling, I love you, you love me, you and me love love." Coba makè laju ro dâ' iyâ kèya. Adhu, jhâ' mon ghi' nyar-anyar, ya Allah. Berjuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Berjuta gadis yang cantik, adiklah yang kucinta. Pandai akan. Ca'na ghellâ'. Ini kok, Pak, ya kan? Hanya gua ando-ando dâ' roma dinna'. Maburu ayat cengngeng pada lagu akopa. Itu Pak kering cap apa dinna'. Coba panèka rogi anyar tok, makè laju nèka masaè. Itu tuntunan dalam Islam. Rasulullah seperti itu. Tak pernah marah kepada Sayyidatuna Aisyah. Siti Aisyah nèka raji sè palèng anom, sè palèng ngodâ. Sejarah mencatat Sayyidatuna Aisyah dinikahi pada umur 9 tahun, apolong asarèn bân Ghustè Kanjeng Nabi pada umur 13 tahun. Siti Aisyah itu paling banyak dan paling besar perasaan cemburunya. Mangkana, ibadah. Terkadang bi' Siti Aisyah diprotes. Kanjeng Nabi sholat malam diganggu oleh Sayyidatuna Aisyah karena beliau masih muda dan paling manja. Kanjeng Nabi bhâjâng malem, Siti Aisyah pas asarèna ghentang è adâ'na. Kanjeng Nabi ta' terganggu, ngallè abhâjâng polè, imanna tebbel. Untuk Pak Kholil Yasin. Molaè pangajiân dâri Banyuwangi dâpa' ka roma pokol 3. Abhâjâng hajat, wah, nè'-binè' aghentang è adâ'. Adâ' ruku', posisi sojud. Bâjâ mon ta' dâ'iyâ ko' jâ' apa, Bu? Mar pèrengngaghi la. Jâ' ghulâ nèka è roma kol 7 pagi berangkat. Molaè ka roma kol 3 malem. Kol 7 pagi berangkat, kol 3 malem. Tadi saya berangkat jam 11 siang, istiwa, atau jam 10.30. Nyampe sini kol 8. Molaè nanti jam 10, nyampe rumah. Jam berapa? Nyampe rumah jam 7. Setelah itu berangkat lagi ke Pamekasan. Besok malam nyampe rumah, kol 3 polè. Ajâ dâpa' kol 3 ghi' tong-ontongan, Ka'. Mon dâpa' ka roma ana' ngèdhing ta' mèlo kambung. Karo orèng sè ngoca' nyaman dhâddhi penceramah. Mon bâdâ sè ngoca' nyaman, mayu noro' engko', jâ' bit-abit 3 arè ghun mon ta' mencret, yâ. Ghulâ koros nyangghu kèng korang ngakan bi' sampèyan. Bânnè kèng korang dhâghing rè, Bu. Panarè sanèka to, dâ' remma undangan la kadhung maso', ètarèma, ghulâ bân keluarga ta' èngghi, ta' ètarèma, nèser orèng, bhunten nadhâr, kèyaè ta' langkong pabisa'aghi, pabisa'aghi. Sampai saya itu menyiapkan waktu istirahat di tahun 2023, malam Selasa, malam Jumat, prei. Ta' bisa. Mè' ta' bisa. Tamu yang dari Jawa, dari Banyuwangi, yang dari Jember, yang dari Probolinggo, ro-moro dâpa' ka roma, ta' janjian ghâllu. Masa ta' mèlo jadwal, Kèyaè? Karè jhâu perjalanan, akhirnya malam Selasa èbâghi. Dâteng polè di Banyuwangi, malam Jumat èbâghi. Yâ, apa ta' istirahat sakalè? Adâ' la pola ta' tao jâ' ro, jâ' lem Minggu, jâ' lem Kemmès, jâ' lem Jumat. Mon orèng bâdâ malam Jumatan, yu, dâ' iyâ. Kan rèng upload status, yâ kennè', deh, ko'. Engko' jâ la ta' tao jâ' lem Jumat, jâ' lem Ma'at, la ta' tao. Ya Allah, mon èkèr-pèkkèr mon dâ' iyâ tok tang ana' sè andi' alè' bilâ, Bu. Yâ tao mè' pola bâdâ ontong bâdâ sèndhâng, yâ. Abhâreng mon ghellâ', Bu. Oh, makè ghellâ' mon bi'-dhibi'ân jâ' ta' lebur. Apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, makè sambi aghâjâ' tèngghâl dhâggi', khudz ma shafa wa da' ma kadar. Jâ' ghâjâ'ân buwâng. Sè èpadâ Pa' ghulâ nèka kènga'è, ghi. Dhâddhi, palèman dhi kanto pabâdâ ollèna sampèyan. Apa sè èpadâ Pa' ghellâ'? At-taqwa. Darul muttaqin, tempat orang-orang yang takwa. Ma huwa taqwa? Ijtinabu awamirillah, imtithalu awamirillah, wajtinabu nawahi. Koca'an kana' sè nyama takwa jâ, pola ngalako kabbhi parèntana Allah, pola ajhâuwi laranganna Allah, ajâ takwa. Kèng takwa jâ bâdâ ciri-cirina. Sè partama, kata Allah, "Alladzina yu'minuna bil ghaib," iman dâ' ka parkara ghaib. "Wa yuqimunas shalah," alaksana'aghi bhâjâng. Dhâddhi makè la ghâjâ' palèman dhâggi' kènga'è sè èpadâ Pa', jâ' kènga'è ghâjâ' ènggi. Dhâddhi palèman dhâggi', dâ' remma pidatona, wuh, buhur. Bânnè dâ' iyâ. Dhâddhi kènga'è, ma'lè ta' karè pangajiân nèka, iki jâ' mangkèn sanèka pangajiân nèka rèpot, ta' aghâjâ' sakalè, ghulâ èdina'aghi. Sementara ghulâ nèka sè dâpa' kanto 9 jam. Dâpa' kanto èdina'aghi mon ta' èghâjâ'i. Ghulâ pidato, "Èngghi napa èngghi?" È budi, dâ' iyâ. Bânnè ngartè jâilân, lo. Dhâddhi daripada ngèddhâ bi' ghulâ kèng èghâjâ'i, ghâjâ' nèka coma intermezzo, sampèyan ma'lè ta' tobu', tèngghâl jâ' ghâjâ'ân ta' osa ghibah, tapè èlmo sè èpadâ Pa' mandhâr bisa'a èghibah palèman bân èamallaghi. Oke. Heeh. Pon, kènga'è. Dhâddhi tandhâna takwa. Itu. Jadi sampean kalau nanti kalau lupa yang saya ceramahkan, apa yang diceramahkan? Buka surah Al-Baqarah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Wa yuqimunas shalah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik." Tempona nganga jhâ' bhudhu. Embu ghellâ' tempona aghâjâ' ta' èbhudhu, palèng nganga èbhârengngaghi. Ajâ makè sampè' kiamat korang 2 arè nganga tho' nèka. Bânnè kabâlâ ka orèng, kabâlâ colong molè lèbâr ghi. Ah, bhudhu polè, bhudhu polè. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Yâ, mon ta' kèng dâ' iyâ la atemmo bân ghulâ sampèyan, Bu. Makè ètemmo è lowar ghulâ ta' kèra èpangghi jhâ' ghulâ bi' sampèyan. Ta' ghulâ polana mon ka attas asurbanan, jhâ' ghulâ ka bâbâ ta' toman asurbanan ghulâ. Polana mon ka attas arè. Angghâ mon kalowar, ta' ètemmo ghulâ nèka bi' orèng. Nolè pangajiân èlang ghulâ. Ghulâ toman pangajiân è Madhurâ ka Pasongsongan Sumenep, supir ngantok èsoro tèdung ghulâ nyopir dhibi'. Rombongan bân mobil kèyaè nya'-bânnya'. Èambâ bi' banser. "Mayo maso', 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 maso'." Bâgiyânna mobil ghulâ èpamaso' apa èambâ bi' banser. Mobilla kèyaè. Èngghi. Jhelling ka dâlem. Kemma kèyaèna. Wuh, cè' pantapok tengara. Sè ngoca' nyembu absak, apa ngaran. Kèra-pèkkèran, "Ya Allah, makè dhâddhi kèyaè mon ta' patè ghântheng mellas." Ca'na ghellâ'. Ta' parcajâ orèng. Mangkana sè ngaku lagghu' sampèyan mon dhâddhi muballigh, mon dhâddhi penceramah, tèngghu ghâllu, mon ta' patè ghântheng paburung bhâi. Karo-karo engko' sè mellas dhâddhi muballigh. Jhelling fotona mè' la rajâ, yâ rajâ. Jhâ' rèng ngangghuy Photoshop konèng bhârâng. Kapan dâteng ollèna bungo. Makè jhâ' anu, makè leng-celleng nga' rèya, ca'na nè'-binè' sè celleng rèya sè ana'. Coba gendhik meng ya, mulu. Ayo, ya, cuma curi mutu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa tandhâna orèng ka'dinto takwa? Sè partama, iman dâ' ka parkara. Sè nomer duwâ', tandhâna takwa ka'dinto abhâjâng. Sè nomer tello', tandhâna takwa, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Bi' Allah èberri' kalebbiyan arta, arta nèka èpabâli ka Allah kalabân cara infak. Sampèyan mangkèn sè hadir nèka, bâdâ acara rajâ è madrasah nèka. Sombhângan napa ta' sombhângan? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Nah, ya, mon la nyambit kabbhi dâ' makè ta' aberri' kan sama. Kèng sampèyan makè ta' majâr pèssè, Bu, makè sampèyan ta' nyombhâng obâng, ghân hadir nèka la ampon nyombhâng. Amin, Allahumma. Amin. Nyombhâng ma' tadâ' berkah. La infak sampèyan aparèng obâng, obângnga ollèna alako, ollèna malarat. Bâdâ malaman ro' bong-embong, kan bâdâ biyasana kan ta' ghi, onta lagi, onta lagi, onta lagi, onta lagi. Aberri' sampèyan. Maka ka'dinto tandhâ kèng sampèyan takwa. Mon ta' takwa, ka anu napa pèssè? Ollèna malarat èbâghi ka orèng laèn, sementara èporop ghânjhârân sè ghânjhârân ta' paddhâng kalabân tèngal. Kèng polana takwa sampèyan yakin ka'dinto ta' èlang, justru sè dhing sampèyan sè èbâghi. Èngghi napa èngghi? Kanjeng Nabi menyatakan, "Maluka ma qaddamta wa malu waritsika ma akhkharta." Dhunnyana sampèyan ka'dinto sè èparèngaghi. Mon sè bâdâ è essa', bânnè dhing sampèyan, Ka'. Sampèyan andi' obâng 10.000, Bu. 8.000 èbâghi ka masjid, 10.000 èbâghi 8.000 ka masjid, karè bârâmpa pèssèna sampèyan? Bânnè karè 2.000, pagghun karè 8.000. Sè dhing sampèyan sè èbâghi, sè bâdâ è essa' bânnè dhing sampèyan. Andi' obâng 100.000, sabidhâk èbâghi ka yatim, sè 40.000 bâdâ è essa'. Sè dhing sampèyan sè sabidhâk sè èbâghi ka yatim, sè 40.000 belum tentu sampèyan torassa. 40.000 nèka mon sampè' èkabelli roko' coma dhâddhi kokos, èkabelli kodhung dhâddhi ghârbhâk, èkabelli bakso dhâddhi good morning. Good margut metoneng-koneng. Makanya sedekah, sedekah itulah yang akan menjadi milik kita. Mangkana orèng Banyuanyar lambâ' po-seppona, mon bâdâ tamoy maso' ka dâlem roma, bi' watowana èpessen, "Dhuli sodakoè, dhuli berri'i aèng, dhuli ka-angka'è." Kan sanèka, ta' ènggi? "Dhuli pakalowara aèng, Na', mon bâdâ tamoy." Arapa? Sodako. Belum tentu sampèyan asodako kalowar, kasempatan bâdâ orèng manamoy, dhuli pakalowara aèng. Èpessen bi' watowana, "Pala aèng sè lekko, Èman, makè sè ennèng bâghi." Ca' ghellâ' sè lekko jiyâ kopi, Bu. Sè ennèng jiyâ tè nga' rèya. Mungkin nèka sodako. Sè tamoy kodhu ngartè, pala èpakalowarè. Ngènom ta' ngènom sampèyan arghâi tuan rumah sè karè aghâbây. Dhâddhi mon soro ènom, dhâ'âr, Tad, dhuli kala'. Bismillah, ènom. Arapa, pedes. Bân kèrèngnga pidato nga' ghulâ nèka jhâ' sakènga sepèda, sepèda ajhâlân, Bu, parlo bensin. Mon sampèyan kan sepèda èparkir. Masih èparkir, dâ' karèna pa-apa, Bapak. Èberri' berkat è tas-tas. Mandhâr bâdâ salamet kabbhi. Sapa sè ta' lem ambu ghellâ'? Mandhâr padâ abhâjhrâ kabbhi, amin. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè ahli sadaqah, amin. Sampèyan mon sadaqah nèka mala sè palèng bhâghus ca'èpon ulama, sadaqah nèka jhâ' nya'-bânnya' mèkkèr ghâllu. Mon bânnya' mèkkèr ghâllu, sadaqah nèka buru. Bâdâ orèng majhâlân malaman, sampèyan mah macem nyombhângnga 100, langsung bâgi. Mon ghi' dâpa' ka bengkona, aobâ 50 dhâggi'. Èngghi. Ghi' arembhughân ka binèna, aobâ 20.000. Pas ètorot ka dhâggi' ennem malem, aobâ 5.000. Ongghuwân sadaqah. Pokok pola bâdâ sadaqah, sè nèka jhâlân, napa ngala', bâgi. Keluar dari pengajian, pas entar ka toko. Roko' sèttong, Bu, panèraghâ. Patè'. Teppa' kasatosan sè èbâgi ghellâ'. Karè 2.000 pèssèna. Tinggal, mungkin mangkèn kita ikhlas. Tapè ca'èpon ghuru dân kaulâ, makè bâktona aberri' ta' ikhlas, ollè 5 arè, ollè 7 arè, kan nèko loppaè sè aberri', ca'èpon kasan ampon ikhlas ghânjhârânna abâli polè dâteng dhibi'. Mangkana, sadaqah ka'dinto, mon bisa, pabânnya' makè ta' ikhlas. Èngghi? Bânnè, Pak? Ya, Kak. Dina makè neng dhiddhi' sè penting ikhlas. Dina makè ta' ikhlas sè penting bânnya'. Ya, mon 1.000 kabbhi sè dhâddhi masjid bilâ, Bu? Aberri' amal, amal, amal. Ro, bong-embong, ro. Ontallaghi, ontallaghi, aberri' neng 1.000. Sè mellèya semmèn bilâ, ro? Jhâ' la neng 1.000. Sampèyan jhâ' kodhu kèng pas sowarghâ 1.000. Akemmè bhâi ghu ollè 1.000 satèya. Jhâ' akemmè 2.000 satèya. Haram 2.000. La ngoddi sampèyan la coba. Ka Jember, Jo. Akemmè sampèyan è kottha, Jo. Majâr 1.000. Mon ta' èro akemmè saparo, Jo. Saparo noro' kècèng ka Banyuwangi, Jo. 2.000 akemmè, rè. Mangkana kaulâ serrèng ngabâdâ ka setiap pangajiân. Mon sampèyan dhâddhi tokang yar-siyara amal, kan è kanto bâdâ mal-amal ro bong-embong biyasa nèka. Bâdâ biyasana. Neggu' emmèk, neggu' cantèng ro bâdâ. Sampèyan mon dhâddhi tokang siyara amal, tè, Ka', mon dhâddhi tokang siyara amal, mon asakalangkong ka orèng, pasasowai bân ri'-berri'è orèng. Ma'lè orèng sè aberri' padâ mèkkèrè kèya. Mon orèng masang neng 1.000, sè asakalangkong jhâ' jhâng-lanjhâng. Masang 1.000, kalontar, sakalangkong, cokop. Isa 1.000. Mon aberri' 5.000, tambâi palanjhângan, mator sakalangkong amalla sampèyan mandhâr tarèma bi' Allah bân mandhâr parèngna bâlessan, cokop. 10.000, palanjhângan polè, mator sakalangkong saparèng amal mandhâr bi' Allah ètarèma bân mandhâr parèng bâlessan kalabân bâlessan sè lebbi samporna dâri dhunnya kantos ka akhèrat, 10.000 jâ, Ka'. 20.000, palanjhângan polè, mator sakalangkong ajunan saparèng amal mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètarèma, karè dhunnyana barokah, na' potona solihin solihat, parjhâlânan salamet, abâli polè ka compo' tadâ' rintangan, bân semoga sampèyan èpasalamet ka dhunnya akhèrat, dâ' iyâ. 20.000 jâ. Mon aberri' 50.000, palanjhâng pakomo'. Bâk bâdâ no'-koronno' ngono. Mator sakalangkong. 50 jâ, Ka'. Dhâddhi orèng jâ makè ta' entar ka embong ngèdingngaghi dhi bengkona tao. Mon salagghu akoronno' pa' kalè 200 ollèna jâ. Mator sakalangkong. Avanza potè saparèng amal mandhâr amal sampèyan ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bân semoga dhâddhi ghânjhârân. Ana' potona solihin solihat dhunnyana barokah sampèyan salamet parjhâlânan abâli ka compo' tadâ' rintangan polè. Bân semoga sampèyan tekka hajat salamet dhunnya akhèrat. Bân semoga sampèyan budhi akhèrat mandhâr maso' sowarghâ bân pè-sapèna. Iyâ. 50.000. Mon sampè' aberri' 100 ka orèng, sè asakalangkong sampèyan jhâ' ambu mon ta' dâgghâ arè compet. 100. Jhâ' dhing aberri' neng 2.000, sè asakalangkong sampè' mik ècolong apa ghun ta' ambu. Apa la? Majhâlân surban mungkin. Ah, oddhiyaghi mayora. Kardus. Kèng ghâllu ghulâ maca shalawat marè lagi. Untuk napa nèka? Untuk napa nèka? Oi. Untuk madrasah. Ghulâ maca shalawat, dhâggi' kardus èpajhâlân, ghi. Sè andi' obâng, masang. Sè ta' ngèbâ obâng, aotang ka kancana. Bâdâ iyâ. Ghun sambi maca sholawat, sampèyan sambi maca sholawat, kèya pakhusyu', kèng jhâ' meddhem tako' kerdus ta' èkatèla. Lha, Saya coba kerdus siap, ghi. Binè' sè majhâlân binè' jhughân, lakè' sè majhâlân lakè' jhughân. Salatullah, salamullah, dawam. Binè', binè' jhughân sè majhâlân, ghi, bâgi ka binè' saos, ghi. Setrum sampèyan rajâ. Setrum rajâ pas nyeddhi ngetes dâggi' kaya. Bâgi ka binè', dâ' binè', ghântèyaghi, ghântèyaghi. Otabâ ka lakè' kadâ'. Ngèrèng, binè' ka binè', lakè', lakè'. Salatullah, salamullah, dawam. على النبي خير المرسلين. صلاة الله، سلام الله، دوام. على النبي خير شفيعنا. Asareng, asareng. صلاة الله، سلام الله، دوام. على النبي خير المرسلين. صلاة الله، سلام الله، دوام. على النبي خير شفيعنا. صلاة الله atas ajunan Ghustè Nabi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, ngaghungè Nabbhi akadhi ajunan. Shalatullah, salamullah, dawam 'alan nabi khairil mursalin. Shalatullah, salamullah, dawam 'alan nabi khairi syafi'ina. È ka'dinto bâdâ parkompolan, sabhâlâ'ân satarètanan, kèng nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor ngarep syafaat dâri ajunan. Asareng. Shalatullah, salam dawam 'alan nabi khairil mursalin. Shalatullah, salamullah, dawam 'alan nabi khairi syafi'ina. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin, tè. Boleh. Malar mandhâr ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan, ngolatè dzat Ghustè Pangèran. Amin. Tor bisa acabis dâ' padâ ajunan sholat. Salam dawam ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairi syafi'ina. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, rèng Banyuanyar bâ'-lambâ'. Allahumma. Ketika surbanna èpajhâlân, kardusna èpajhâlân, tanangnga èpamaso' kabbhi. Alhamdulillah. Ta' tao apa masang, apa ngala' sè è dâlem, ta' tao. Penting la èpamaso' tanang kabbhi, bagus dâ' iyâ. Mandhâr ètarèma'a. Mandhâr èparèngana bâlessan sè lebbi samporna. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi lan-jhâlân sowarghâ. Amin. Allahumma. Arapa, Bu? Hah? Korang? Ayo, toju'-toju' ghâllu, Bu. Nah. Pidato nè mon bâdâ sè aghuli, entar ka sè aghuli kabbhi. Tenang. Mabâs ka ghulâ. Ghulâ, bah, toron pahalana. Sajjhâm la, Bu. Hah? Yâ, ngonjhâng polè, Bu. Yâ, biyasa pidato jâ sajjhâm, Ka'. Pola 2 jhâm, yâ, ngonjhâng du kalè. Mon samalem, yâ, kamanto è dinna' ghi' ngako. Pon, bâdâna polè. Takwa tandhâna iman dâ' Ghustè. Nomer 2, solat. Nomer 3, infak. Nomer 4, iman dâ' kètabbhâ Ghustè. Sè nomer 5, iman dâ' ka lèma' tandhâna takwa. Nèka enga', enga'. Mon sampèyan sè lèma' nèka andi', berarti sampèyan takwa. Iman, abhâjâng, infak, ta' cerrè', iman dâ' kètab-kètabbhâ Allah, iman ka Al-Qur'an. Bânnè karo iman, bâca polè. Karo iman sapa mon ta' tomanè bâca? Oh, kètab èpangattas, Qur'anna sabâ' è attas. Tekkè' sè maju bân cekcek rowa. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, Qur'an jâ jhâ' tas-ngattas, Bu, mon sabâ', Bu. Mon ngattas ghâllu jâ ta' èkatèla', mon èkatèla' ta' temmo enga' sè ngajhi. Ghulâ bân sampèyan ta' ngajhi bânnè kèng ta' sempat, kèng ta' temmo enga', mè' ta' enga', ta' toman ngatèla' ka Qur'an. Mangkana molaè dhi' kanto dhâggi' jhâ' sabâ' bân attas Qur'an jâ. Paham? È kamma ruku bân sajâdâ èghulung, bherri'i katthok è adâ'eng sampèyan, Qur'an rè sabâ' è attassa katthok. Dhâddhi bân abhâjâng sampèyan pastè ngatèla' ka Qur'an. Dhâddhi mon ngatèla', pastè temmo enga' sè ngajhiyâ. Marè abhâjâng, jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ èkala' Qur'an rè, Bu. Kala' Qur'an rè. Pola sampèyan sengka, jhâ' nya'-bânnya' ngajhi ghân dhiddhi'. Khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Amal sè bhâghus nèko bânnè pas ros-terrosan, bânnè pas kalakowan bânnya'. Sakonè' kèng ta' bu-ambu, sacapcap aèng, kèng mon ta' bu-ambu makè bâto celkong. Sanèka ngajhi ta' kodhu bânnya', sè pentèng bân marè abhâjâng ngajhi tho. Pola sengka, saayat ta' napa. Marè dhuhur, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Sadaqallah. Lo' apa, Bu? Marè asar, Bismillahirrahmanirrahim. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa. Sadaqallahul azim. Marè maghrib, bâca polè, Bismillahirrahmanirrahim. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Sadaqallahul azim. Insyaallah kompoyya pètto' hatam Qur'an nèko. Kèng nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng ta' ngajhi sama sakalè. Bâca Qur'anna, bâca. Paham? Mandhâr bisa ngamallaghi. Lah, mangkèn nèka acara ikhtibar mè' abahas takwa sampèyan, Tad. Mè' ta' asambhung bân acarana. Loh, kenapa saya bahas takwa? Yang pertama, madrasahnya Darul Mut. Yang kedua, ternyata sè lèma' ka'dinto ta' kèra ètarèma mon ta' ngangghuy. Dhâddhi bhungkana ibadah nèka èlmo. Al-ilmu qabla al-amali wal fi'li. Èlmo kodhu èpakaadâ' sabellun ngalako sadhâjâ katakwaan. Mangkana ca'na na'-kana' ngajhi, ca'na na'-kana' nadhoman, Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah-ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Buh, mon takbir bungkol. Allah, Allah, Allahu Akbar. Kèng makè hu akbar sarongnga bulong. Konco'na padâ. Ta' ghellâ'. Ta' essa. Makanya sehebat apapun ibadah, kalau tidak menggunakan ilmu, mardudatun la tuqbal. Amal nèka ta' ètarèma bi' Allah. Mangkana ontong sampèyan, Ka', sè andi' ana' bâdâ è Darul Muttaqin. Ontong sampèyan, Bu, sè andi' pottra Darul Muttaqin. Karna amal taqwana pottrana sampèyan bhâkal ètarèma bi' Allah. Ma' ètarèma, ampon ngangghuy èlmo. Mon la ètarèma, pottrana sampèyan bhâkal maso' sowarghâ. Mon la pottrana maso' sowarghâ, eppa' bân embu' ta' kèra ètorot maso' naraka. Sadhâjâ, insyaallah, bi' pottrana èghibâ ka sowarghâ kabbhi. Mandhâr bâdâ salamet. Amin. Mangkana sènga', jhâ' sampè' ta' sakola madrasah, jhâ' sampè' ta' ajhâr ilmu syariat, jhâ' sampè' jhâu dâri kèyaè, jhâ' sampè' ta' ngajhi, jhâ' sampè' ta' èsabâ' ka madrasah. Masalah kèng madrasah la mapan, sabâ' ka sakolaan formal, yâ torè. Tapè sènga' madrasah paka'adâ'. Makè titella tèngghi ka langngè' kèng mon maca Qur'an ta' tao bi' malaèkat èpabiyar jhâ' cem-macem. Èngghi napa èngghi? Ta' parlo titel, mon matè èlang titel, jhâ'. Ghi' odi' pejabat, wuh, satu kali tanda tangan 5 juta. Kèng mon matè, apa napa ollè tanda tanganna? Makè èbâghi bennang tanengnga orèng ta' endâ'. Jelas? Kèng mon èlmo èkaandi' bisa ibadah, bhâkal salamet è dhunnya, bhâjjhrâ è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Sènga' madrasah. Masalah Qur'an mapan, kitab fikih mapan, nahwu hebat, sorofnya mengetahui. Yâ torè, sabâ' ka formal yâ torè, Ka'. Yâ torè, ta' napa. Sè penting madrasah paka'adâ'. Marèna, la sabâ' ka SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S cungkung, S campur, S degan, S bukan, S apa jhughâ kabbhi. Palè ghi' korang pangallè ka Sorbhâjâ. Palè sampèyan ghi' korang sabâ' ka Jakarta. Jhâ' pamolè mon ta' dâgghâ dhâddhi dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèki, poro, mon ta' dâgghâ dhâddhi dun-budun, jhâ' pamolè ka Banyuanyar, yâ. Tapè hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Pemuda dianggap dan pemuda itu ada harganya di hadapan Allah. Bil ilmi wat tuqa, dengan ilmu yang pertama. Kalau sudah punya ilmu, bit tuqa, baru takwa kepada Allah. Kalau tidak punya ilmu, kalau tidak takwa, la i'tibara li dzatihi, odi'ing tadâ' arghâna. Ta' para? Insyaallah pottrana sampèyan. Kemma pottrana sampèyan? Arè kan mangkabbhi, yâ. Hah? Allah, riyâ tuh, riyâ. Bâdâ è bâbâ. Pon. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Hah? Korang. Cè' padâna bhentang binè kakè, Bu. Kapan para' toronna korang. Pangajiân maksudnya. Salam sampèyan ghâjâ, samoghâ sè èpadâpa' bisa èpaham bi' sampèyan. Bhunten, kaulâ bânnè kèng terrang ghâjâ ka' kanto. Tapè èghâjâ'i coma sebagai intermezzo, ma'lè sampèyan ta' bhusen sè ngajhi. Sè èpadâpa' intina mandhâr bisa'a èngen-kangen bân bisa'a èamallaghi. Amin. Dhâddhi penyemangat, ma'lè pottrana ajhâr ilmu syariat ongghu-ongghu. Amin. Amin, Allahumma. Ta' bisa, Ka', kodhu abit. Ta' bisa kilat, kodhu abit, kodhu nyèksa. Èngghi makè Kholil Yasin nèka kèng ta' andi' bâgiyân alèm. Dhân kaulâ nèka sè bâdâ è pondhuk padâ abit kèya. Kèng coma ta' andi' bâgiyân alèm, yâ, yâ ta' tao ta' alèm. Mon sè mondhuk kaulâ nèka, saya mondok itu pada tahun 97, keluar dari pondok pesantren 2015, sekitar 17 taon dhân kaulâ ngajhi. Kèng ta' andi' takdir alèm. Lah, mon ta' alèm mè' èonjhâng sampè' ka Banyuwangi. Kaulâ sè èonjhâng bânnè kèng marghâ andi' èlmo, coma marghâ duwâ' alasan kaulâ èonjhâng pangajiân è man-kamman. Sè partama, polana calèpèr. Sè nomer duwâ', polana ghântheng. Nyo'on sapora, sapora'aghi, Ka', ghi. Tako' bâdâ bhâsa bugellâ' sè ta' parjhughâ, aghâjâ' man-dâ'emman, tako' kalèro. Sapora, Ka', ghi. Bu, sapora'aghi, Bu, ghi. Hoi. Ada sendek lagi. Tang nomor tulis. 08230. 3264, nampak semua. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala, asli ombâr dâri kaèntengan bân kabudhuwân Kholil Yasin. Nyo'on sapora, ngghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.